Tun Kha Siangtho a zatna, a zatkhiat kikna maw, tun neihna ciang gen khin ta mate, ngah khin a thuphate zong a letsongte ngah dimdiam tek, tun zang ding i mawk ahi ve. Halleluiah. Samuel masa a lian 11 a neu 6. Saul in hih thu a zak ciangin Kha Siangtho in khauhtakin amah hanthawn a, nakpi takin a sin a so hi. Bang dia a sin so hiam cihleh kumpi Nahas hong kuanto in ah Israel mite kiangah kido leng lah hong zo het lo lel ding na hih ciangun ah na zialam mittang tek uh khelkhia unla, tuangtawi unla, tua tawh kilem ni, ci mawk ahih manin Israel mi khempeuh lungkhamin kap ziahziah. Tua laitakin ah Saul pen Pasian in ah a Kha Siangtho a lakkhiat ma a sathau nilhcil, Samuel in a neih a nilhcil Kha Siangtho tawh a kidim laitak hi in ah, tua ahih manin Saul kiangah tua thu hong tungin Saul in bang dia mite kap hiam, bangin mite lungkhamsak hiam cih dong hi. Khami i cih pen a mite a it ngiatte. Halleluiah. Kuama theih loh kalin Samuel in ah sathau a sim nilh khiankhian hi in, tanglai-a kumpi ding khawnga kamsang dia sathau kinilhnate pen a tamzaw mipi maisangin amau kamsangpa le a ngah ding pen nih bek a sim a tham hi in ah, gen pah nai ken khawng cin ki-im zaw hi ve. En bel olive thau i lei zawh nak le kikhawm khempeuh a bantakin i nilh nuam pahpah a hi in, tua kha sathau nilhna taktak pen a kicil bawl mahmah ahi ve. Thei taktak lecin zong nang tung pan vangliatna a pai khiakhia hi zaw ahi ve. Kamsangten amau a sih kuan ciangin ah a thakhek dingte uh sathau a nilh hi in ah, David, Saul le David sathau a nilh khitte Samuel si ahi ve. Ama nunga zingvai a na hawm ding mate, a mite a apna, letsen kanna ahi ve tua pen. Tua hi in ah, ei mite in bel baihsa mawkin sumbuka sathau khat lei in ah, sathau kong nuh hi ci den kei in, khatkhat bangin tawk nuh lua in i mai khawng ang kai kei cia kisil kik bang kul zeze. Khatkhat ten ah ni 7 ai cin na om in peuh cin, ken bel ka puanza nin luante cin kisil pahpah. Thuman le thuman loh khat thuah. Khatkhatte kinilhsak pak kei leng ciah ngei sawm lo ahih cianga hih mengmeng vet. A ciah khitte kisil. Sathau nilh cih khawng a manlang mengmeng dih lo. Amah a thupi luai ve. Kumpi dinga sathau a kinilh khit liante itna nei mawk ahi ve. Kha Siangtho sathau nilhna taktak tua hi ve. Sathau nilhna na tungah tun le itna nei ding. Na pawlpi, Topa ko pawlpi na cihte kap ding. Topa ko Zomite na cihte kap ding. Topa hih leitung in ah nang hong lehngat hi, khamangthang tam lua hi na cihte kap ding. Tua itna pen Pasian sathau nilhna ahi ve. Halleluiah. Saul pen sathau kinilh khin ta ciah aman itna nei mawkin a mipite a kap kei pen a lungkim lo. Bangin mite gimsak hiam? Kumpi Nahas in na mit uh khelkhia in ci mawk ai cia tua hi a cih ciangin pen heh lua. A bawngkapte go a samal neu cicika at at in ah Israel mi buppi tungah hawm. Kei tawh galdo diang kuan lo khempeuh a ganta tungah hih bangin kibawl ding hi cin innsuan a hawmsak. Lai Siangtho in, Kha Siangtho in Saul nakpi takin sinsosak a. Halleluiah. A hoih lam sinsona, a hoih lam thangpaihna, mipi a dingah kipiak nopna. Tulsa khuazanga om Zomite pawlpi khat le khat kigen siasia, khangnote nangawn biakna piakhawm thei lo, tukhawm thei pha nawn lo. Kansaute tawh kibang ko khuang sun dedek ta nai ve vua. Ko zong ka kikhen cil lai uh a, tun bel ko centenary bawlin mawhsut ngekngek in ah, ka mawhsutna teng uh Reverend Doctor Hau Suan in ah biakinn sungah hal tumin tua vu pen kum 100 cin singlamteh phungah khesukin singlamteh phuh nelh ta kaih ciang uh a hong gen ngam pan kai ve. Ko zong nidanga ka kikhen lai uh a pen kilem het lo kaih tak ciang uh a, a mi le a mi pen kiteng nuam lo bek hi lo ko khua pen. I vok le vok, i ui le ui, ak le ak nangawn mawhsak lo ding, kahbia kha ding hi zezen. Pawlpi kahbia ding deih lo hi ta. Tulsa Zomite zong a vekpi in Zomi, a vekpi in Pasian ta hi napi in khat le khat ki-it thei lo, pastor teng nangawn mi vaitung thak khat om le ei pawl in i ngah mateng ci-a delh lunglung a a omte na muh cianga, aw, Khazih lim sun kei si hang ci-a Zomite kisiat nading a piangsakte khawng na zak uh teh khangnote in, Topa aw, makai hoih hong pian ci-a na kah ngeungeu nate uh pen a hoih lam sinsona, Kha Siangtho in hong thangpaihsakna, pawlpi kikhenkhen party ah zong kituak thei lo, i nette bang kua sim ngam ding hi lo. Tuate khempeuh na muh cianga, Pa aw, hih ko bangci ding ci-a leitum a mate na lu tawh leisat a na kah keinate pen dawi hi lo, kha nin hong lut hi lo, veiluatna tawh nang le nang bang kithat nuam. I gam khanlawh nangin ko Khitui Gospel Team in thu ka nget ciangun, Topa aw, Zogam a khanlawhna nong piak kei ding le hong sisak zaw in. Tua tamveipi thu ngen ka hi ve ua. Pasian in hong sisak loin khanlawhna hong pia zaw ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah Kha Siangtho in tua a minam a dingin a luang, a ganta, amah zong kipia ngam, a neihsa zong piak ngam nading Kha Siangtho in Saul sungah guan ahih man tom gen leng, galdo in ah zo a, mittang khelkhiat ding panin a mite honkhia hi. Halleluiah. Kha tawh kidimna, Kha Siangtho nasepna pen ei a ding bek hi loin mipi a ding hi zaw den hi. A telsiam pah dingin Topa'n thupha hong pia hen. Ahi hangin Gideon tungah Topa Kha hong tung hi. Amah in pengkul gingsak a, amah a zuite khempeuh, mi khempeuh kisamkhia hi. Gideon tungah zong Pasian Kha hong tung hi. Pasian Kha hong tun ciangin amah a meidawi mahmah, a pianthak ma-in khami lo lua kisa, galte kihta lua a, lo panga a bu khinkhian a meidawipa Gideon pen Israel mi khempeuh honkhia ding a kisam mawk ahi ve. Halleluiah. Tuailaite a zahkai penpen khawng pulpit ah thu a gen ziahziah ding Pasian hong sam thei hi mawk ahi ve. Gideon bang galhang lo lua, gal kihta lo panga a bu khinkhian khat pen Pasian va pai in, Topa Kha Siangtho in ah va hopih in ah, a vanglian a thahat mipa aw va ci mawk ahi ve. Halleluiah. Khat veivei a mai-a dianga he che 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 a ci teng a vanglian ding i sak leh a nunggual khawnga tu khinkhian nang zong na pawlpi bup nasep nangin Kha Siangtho in ah a thahat a vanglian mipa aw hong ci thei mawk ahi ve. A mai lama teng bek hat hi lo ahi ve. Khua sunga omte kikheng in lo panga om khat va kisam mawk ahi ve. Halleluiah. Ama tungah Topa Kha hong tun ciangin a tungin a meidawi ahi hangin Topa Kha hong tun ciangin hangsan lo mahmah in a khuazangpi a, a nusiat uh, a thupha ngah nanga a biak uh Pasian, dawi pasian pen phuk ek mawkin haltum lel mawk ahi ve. A khuapihte bang nak heh luan a pa kiangah, na tapa pan i Pasian phuk hi, a va cih leh a pa ho a dawn siamsa ing. Ei hong phuk hi lo a, Pasian phuk ahih teh i Pasian a heh leh aman na thuk lel hen, ci bilbil. A pa na dawn nading theisa ing. A meidawi mahmah pa tungah Kha hong tun ciangin ah hangsanna ngah in ah, Midian mite in Israel mite a thahgam nading panin ah gualzawhna ngah in ah, a Kha Siangtho tawh kidimna pen a mipite a ding mah hi. Halleluiah. A tawpna ah Samson tungah zong Topa Kha Siangtho hong tung a, thatang lam hatna pia hi. Tua Samson i hatna khempeuh zong Filistia-te in ah Israel-te a nopneh hun laitak ahih manin ah Israel a mipite a hut nadingin Samson tungah a tung Kha zong mipi a ding mah hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih lai pawlpi a om khempeuh a neu a lian i talent kibang kim lo ding. A kamtuam paupau zong om ding, a lamlam zong om ding. Tua mah bangin a lam zo khol lo napi in sum pikhiat khawng a hat mahmah, sum le pai lamah Pasian in a zat nop zong om ding. Pawlkhat khat pen thu vaihawm siamna talent a pia hi ci-in ah khangnote le upate kitawngtawng khawng a lemtuah ding siamna zong Kha Siangtho thupha lakah hel mawk ahi ve. Sia le sia kilem lo khawng a khuituah thei, kamzat a siam, tuate zong Kha Siangtho thupha hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. I talent pen kibang lo ciat ahih manin a vekin a manpha vive hi. Tua ahih manin ah i pawlpi hong tung khanlawhna pen zang siamin a metsak ngiat in Topa'n thupha hong pia hen. I vekpi in ah Topa zahtakna tawh dingto dih ni leh. Pawlpi sunga thangahna tuamtuam a om khempeuh hangin i lungdam hi. Khat le nih in a tel lo, a sang siam lo zong om kha thei ding, ahi hangin ah lauhuai lo hi. Paikhialh nading pen haksa mahmah in ah nungkik nading baihzaw ahi ve. Sa vengvang den ding pen a haksa mahmah hi in ah, tua ahih manin ah a so, a paikhial, a paikheng ding sangin ah hong hat loh lua a, zusai lam khawng hong tunkhak ding uh dahhuai zaw ahih manin ah khangnote tha pia ciat ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in ah amaute hong zatsak ding, Pasian zatte hong suak ding uh ahih manin ah tuailai khangnote tha pia siam ciat ding, suakta takin Pasian a phat theih nading uh, a biak theih nading un ah amau panpih zaw ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua mah bangin khat veivei nang san theih loh dan zong na om kha thei ding. Pawlpi khat i hih manin Lai Siangtho a sim khin hi hang. Talent a tuam ciat hong pia i hih manin ah kibang lo hi. Tua ahih manin ah meikuang a nak hat mahmah khit ciangin ah singte pen kangtum in ah tua a sing hihna, singhing a hihna khempeuh a kattup khit ciangin ah hong vom in tua pen mehol kici in ah, tua mehol tawh pen i meilengte khawng pai zo in ah, tua meholte tawh pen mihingte in i nek ding an kihuan nai-in amah tua a kuan mahmah khit ciangin ah am lel napi in ah, kuang vava nawn lo napi in a khauh mahmah engine pipi kai a, mi tul tampipi a paipih zo ding, kuang vava nawn het lo napi in ah aman tua nasepna vangliatna nei hi. Tua ahih manin ah kha mei i tate tungah hong kuan laitak pen ni khat ni teh Pasian mi zat ding, mi tampipi a kaihzawh nadingun mate hong kuang hong am kik ding, zat kikkik theih dingin ah amau pen tu laitak Topa kha in a hal laitak hi in ah, khat veivei a meisa in hong bikkhak zong om ding, a mulkang zekzek zong om ding mate, i upate kha tawh kidim kei, zu tawh kidim zaw cih khawng hong gen leu bel a meikang in i mul hong kang kha hi tai ve maw. A kang deudeu zong om kha ding, a hiang thuak phot ding, ni khat ni ciangin amaute pen Pasian mi zat suak ding uh hi. Halleluiah. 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 Sia Do Khup in a hihkhialh tampi tak om hi. Dena i gente mah bangin i gen loh zong tampi om lai. Ahi hangin nakpi tak, a sangpi tak mah i lutna ah i hihkhialh khak zong om, i hihman zong om. Ahi hang Topa lunggulhna i nak leh Pasian in i nung ciang pen tavuanna lai-in siatna piangsak lo ahi ve. Halleluiah. Topa hopihna ngah pen kimet mahmah hi. Nung kong pai in ah Charlotte panin Jacksonville ka len nading vanleng letmat lei khin. Topa in tuang ken ci mawk ahih manin Sia Khuppi kiangah mawtaw tawng khau sia, vanleng tuan khuan ngah kei ngei cin ka letmat uh sum ziau, sum mawk beisak. Jacksonville tung ka tun uh teh TV ka hon uh leh a pua kham theite a pua maih cianga tua ni-a vanleng kuan Jacksonville a tu khempeuh nai 6 sung thu kisit, vanleng kuan a kikhum cip. Kei leng lian leng pen a letmat pen kei min tawh kilei lo in Sia Khuppi min tawh kilei ahih tak cianga thu hong kisit cianga pel lo a kei hong kiman phot ding ah Sia Khuppi in ah keima leisak hi, pastor hi ci hong gen cianga hong kikhah pan ding, ut leng ut kei leng zan khat zan nih thong kiat ding mawk ahi ve. Topa in tuang dah uh cin vanleng letmat sum zian a lei lam a pai in ah Sia Khuppi zong nuam mahmah hi ve. Sia, Topa in nang hong tonpihna bel lamdang ei ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Topa hopihna i ngah ding thupi hi. Hei leite tampi tak om in ah Sian Pau pen tapongte in man in ah tua ni a tat nang sum nong tutpih kei uh leh that ding ci-in a thah ding ni tung dih ta, a sum ding om nai lo ahih ciang Suangzang ah crusade bawl a ka om laitaka a nu le nupi hon khat hong pai. A lungkham lua. Thu ngen kai ve ua. Topa in pen si ngiat lo ding ci hong musak ahih tak cianga a mai kha teh amau khua crusade om ding ahih cianga December kha na khua crusade ciang un ah na tapa tawh pulpit ah ding khawm ding hi. Si lo ding hi ci lian kai ve. Halleluiah. Hei lei crusade teh vok golpi khat hong go uh. Pa Thang in ah ka nu pen an ne nawn vet lo. Tapa tu bangin bangteng a thuak tam, cikte a si tam cih tawh an a ne ngiat lo pen Suangzang pai phei a kipan siapa in tua ci ei cin an hong ne pah hi ci-in ah ka pai ciang uh a vok hong gawh ngiat ahi ve. A Sian Pau zong tua crusade camping ah kihel ahi ve. Thu nak ngetsak lua ka hih ciang ka nau tawh kitengin ka makpa suak zezen. Tangvalte zong nui lo ding. nungak hoih na sak tata ding thu nak nget lehteh nang a ding hong suak ding leuleu ahi ve. Thu nak nget pen kisum lo ahi ve. Ute naute, Topa hopihna na zak theih kei leh Pasian nasem lian khat suah theih nading lampi om lo. Topa hopihna na zak dong mah bel thu na nget ding hi. Ahi hangin na kidop ding uh pen i lungsim le Pasian Kha Siangtho hong gen khentelna pen haksa mahmah ahih manin ah hong suak khempeuh na gen pahpah le kikhial thei. Hong suak khempeuh zong gen dih lo. Na theih ding le na gen ding om ahi ve. Kei hi takah hun hong zang. Ahih kei leh mi inn khatah an ne ding hong kisam. A innkuan lungsim uh Topa in hong gen. Khatkhatte pen a thuak ding uh zong hong gen thei. Tua hi leh Topa ka gen ding hiam cih dot kul lai ahi ve. Gen loh dingpi khat va gen leteh buaina piang ahi ve. Nang thei lel dingin amau kiangah gen loh ding thu om ahi ve. Tua ciangah nang zong thei dingin ah a mite tungah zong gen ding thu om ahi ve. Kamsanna pen maw. Tua hi ciangin hong suak khempeuh gen ding hi lo. Topa dong ding. Halleluiah. Tua ciangin ken Topa kiangah thu ngen ka hi ve, ka pianthak tungin. Topa aw, kei tungah hong gen ding thute pen mi tung panin tasenin hong gen kei in. Keima tungah hong gen in. Kei tua tawh nam kaih manin ah kamsangte in thu ngetsak ciangin zong Topa in kei sungah hong gen khit, ka lungsim hi ding maw, Topa hopihna hi zaw ding maw cihte pen khat in ah Topa in tua ci ei hong cih behteh kipah lian hi ve, aw hi lian ei ci hi ve. Tua ahih manin mi thusuak bekbek tungah i kingak leh Pasian nasem nuam khat pen lam kipai thei lo, lam kikhial. Tua ahih manin a tawntungin na zat ding uh pen Lai Siangtho Pasian kammal. Pasian kammal khatna koih ding. Halleluiah. Halleluiah. Pasian kammal i cih pen lai kikhak tawh kibang hi. Na diary tawh kibang hi. Mi khat, na nu na pa khat, ahih kei leh na pa kiang pan hopihna, na nu kiang pan hopihna pen lai tawh hong tun ciangin a lai om mawk ahih man simin hoihtakin kitel ahi ve. A hiang phung tawh i kiho ciangin a senpite senpi mahmah napi in khat veivei lai khawng ciak leh kiza loin a kammal khawng kikhial thei, kizakhial thei ahih man a thu kilehsan thei ahi ve. Tua cianga laikhak hi leh bel a lai dala phah a sim ih cia khial ngei lo ahi ve. Pasian kammal i Lai Siangtho bu pen Topa humop hi in ah a kisiansuahsa hi in, behlap ding lam lo, paih ding lam lo in, hih pen a mansa. Ei kiangah Topa hopihna hong tungte pen a man mahmah hi napi in, a hiang ei mihing tawh nang nungta ih cianga Topa aw maw, ahih kei leh ka lungsim ngaihsutna maw cih pen a khentel ei na siam lo ih cianga en tunglam pana i ngahte pen khial thei zaw hi ve. Khat veivei khial kha thei hi ve. A hiangin Pasian kammal pen a khial losa ahih manin tua bulphuh kawmin kamsang ding. Halleluiah. Tua bulphuh kawmin Pasian thu gen ding. Cikmah teh khial ngei lo ding. Tua dingin a Topa in thupha hong pia hen. I vekpi in Topa aw, na Kha Siangtho tawh hong dim inla, tanglai-a Kha Siangtho tawh na dim peuhpeuhte in a mipi adingin nasem dingin na zat bangin kei zong na gam adingin hong zang inla, itna hong guan in ci ngiat ding hi hang. Halleluiah. Kha tawh kidimna pen bangbang bangbangin i gen zong ute naute, itna tawh kidimna pen Kha tawh kidimna hi. Tu laitakin a om lai thu thumte, upna, lametna le ki-itna hi a, tua thum sung panin itna mah a lian pen ahi hi. Keimah in kamtuam khempeuh pau thei-in a vantung mite pau nangawnin ka pau hangin itna ka neih kei mawk leh a ging thei dal tua hi a, i drum sat ging mawk tawh ka kibang hi, Paul in ci hi. Van pau nangawn i pau thei hang itna om kei leh a mawkna. Itna pen amah Pasian hi in ah, itna nei i cihte pen Pasian nei hi pah mawk ahi ve. Halleluiah. Itna na tam neih zahzah Pasian hihna a vangliatna nang sungah hong tam hi pah. Amah Pasian pen itna hi in ah, na sungah itna hong tam mahmah a, khamangthang veina khawng hong liat mahmah leh Pasian Kha Siangtho tawh a kidim mahmah na hi ve. Pasian pen nang kiangah teitei lala na hih tak cianga itna fulla na khitui a luan kei cih khawng pen tua itna in ah mihing na hihna haltum in ah na taksa teng a haltumte i mit pana khitui a hong luang ahi ve. Tua ahih manin ah itna mah a thupi pen hi. Lai Siangtho in a cih mah bangin kamtuam na pau zong na pau kei zong itna kua nei zozaw a kidemte i suah nangin Topa in thupha hong pia hen. Khanlawhna nasia mahmah pan mah in ah Pasian mizatte piang hi. Piang thithe lo hi. 47 kumin i gamah khanlawhna masa penpen hong tung in ah Satawm CY ah pawi veng loin kitapna piang hi. Kha Siangtho kizang siam nai lo ahih manin ah Pawi ven nitakin a piangthak le thak lo kikhawmkhawm thei nawn loin pawlkhatte in biakinn ah kikhawmin pawlkhatte mandat ah kikhawmin ah pawi veng man loin pawl nih kisuah uh hi. Zomite tangthu hi. 70 le cih kimin khanlawhna lianpi hong tung leuleu in tua kha hual a manin ah, i Sia Kham Bawite a kipan, Sia Do Khamte a kipan, tu laitaka Pasian mizat minthang khempeuh pen a khangham zaw deuh teng tua khanlawhna hual a nihna a hong piang teng hi in ah tua zong kamsiatna tawh i pawl hong kitam lai-in ah AG EBC kitamkhia hi hang. Tua ahi hangin tua in ah Pasian mizat tampi tak hong piangsak hi. 1990 kim pawl panin tua i neih khanlawhna nasia takin hong piang leuleu in ah Pasian nasem, Pasian mizat a thak tampi hong piang hi. Tu-in ah no Tulsate kiangah zong tua Pasian kha i gam mah bang nasia takin hong kibuai manin na kepsiam uh leh Pasian mizatte hong piang ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Nidang ciangin pilna zong nei ding, Pasian in zong a zat nadingin a gamah om na hih manun ah Lai Siangtho sang zong sangpi kah thei, Kha Siangtho in zong nakpi in hong zang thei, Mangpau tawh thu gen ding na hih manun leitung buppi ah evangelist dingin ah Pasian sathau hong nilh ding hi. Ni khat nai khat, kum khat kum nih pen baihlam a a tawntung ding pen haksa ahih manin ah a tawntung a lampial lote na hih ding uh thupi ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Khangnote in numei le pasal kithuah dan na siam uh kul ding hi. I kha kingai lua mahmah ahih manin ah a tampi takte in tua nawk zo loin khial uh hi. Hiah Heilei pawl, Langzang lam pawl in hong thei mahmah ding hi. Sia Do Khup mi a ngai lo hi lo hi. Ahi hang amah pen kikho thei ngiat lo. Ciah ding a cih nak leh ciah ahi ve. Tua pen kha thusim na khanglo ta na hih ciang uh a kong hilh hi zaw ahi ve. Hong kingaihna munah, a nopna munah na om om leh tua a nopna zui-in dawimangpa in ah nang pen hong ze et et in a hun khat teh khial thei. La khawng sin khawm, thu ngen khawm, a diakin a taihkhan bang tam mahmah leh i ki-itna khang hanhan ahi ve. Kha ki-itna maw? Hong kinial tektek leh tua kha sungah kibual teng pen kinak ngaih tektek mawk hi ve. Tua tak panin a tampi takin lam khial. I gamah ka nasepna uh zong a tampi in lam na khial. A tawpna thu ngen khawmkhawm in nu le pa mawhna khialhna na piang hamtang. Zawlta khawng a pianna mun tampi om hi. Ken a tui a cung mate ka tuahkhak experience tungtawnin ah thu kong hilh hi in ah kingai mahmah mawk ahih manin tua zangin dawimangpa in pen a hoih lo lamah hong kai thei. Tua ahih manin tua lai khangnote pen thunget dan zong na siam ding. Khitui Gospel Crusade ah i gamah kha kibuak vanglak te vial lama a kamtuam kipau a mipi pen a soke hi in ah kuaman a luataw zong a thei nawn hi lo. Tua ciangin Khitui Gospel Crusade a kihel kha tampi om ding na hih manun Khitui Gospel ten bang sem hiam cih leh pulpit tung pan tuakkhia in ah a khut tung kilen dimdiam ahi ve. Numei le pasal khen, numeite suak taktaka a kiphut khak nop uh le kiphukha a lam theih nang, pasal teng a tuamah a lai-ah khut kilen diudeu in Khitui Gospel ten khen in lam bel pausiata cih lo hong phapak lo ding na hi ve ua khangthakte in maw. Ko pen zing khuavak dongdong a lam thei hi in ah ko a hat pen ka kisak uh leh Mizote ko san a hat zaw in ah Aizawl ka pai a a thei lai khat in kelkang khanlawh masak lai-a pen Aizawl ah zong khanlawhna tung in ah nitak nai 9 kikhawm a khuangsa ta kilam pen a zingsang nai 9 dong kilam suak ci mawk a mite angno tui kia bang a si ding ta lak kikhawl thei lo a cia bangci khawlsak ding cih kithei lo in a tawptawp cianga pasal khat va pai in tua khuangtumpa a va pumkawi a a khuang a khawlsak leh kikhawl thei ci tua ban zong bang ban ahi zezen diam ah nitak nai 9 pan zingsang nai 9 dong khuangsat zo ci mawk ahi ve. Khitui Gospel te sa i sanggam Mizote na hah lam zo zaw lai. Pasian phata lam ding diang ding a iang siangtho ding. Halleluiah. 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 Tua ding Topan thupha hong pia hen. Tua teng hoih taka zanga tua tentan kong piak teng tungtawnin na kalsuan nak uh leh mate na lam theih bang uh a lam ding a kul leh zong lik lam zezen ding mate paikhial ngiat lo ding. Halleluiah. Halleluiah. Lam semsem thupha sang semsem ding. Amah kha thu bel thuk lua in ah a thei lo ten a manna a thei lo mai ve. Kei nikum in ah Tuimang Crusade nei in ka ciah ciang uh a mawtaw sungah ka late khat ka hon hon le Kha Siangtho in hong hopih in ah ka khitui luangluang in ah Tua ciang Topa in bang ci hiam cih leh tua i mawtaw gol GB ah i nak zat mahmah pen, tua lei ding pen Kha Siangtho in hong hopih in ah, mawtaw na deih taktak leh na mawtaw pan kumkhia inla, mawtaw lamsai tungah boksuk inla, na biang pen tua leilakah nga in ci-in, Zampite khuanawl ah, ei mawtaw ah Khitui Gospel makai teng tuang, a nungah Lawm Sian Lian a ah i team teng khempeuh a tuang hi in ah, ken a mai-ah mawtaw khawlsak tuakkhia. Mawtaw lamsai ah lumsuk, ka pangphah dikdek, kamtuam pau, ka khitui luang. Zampite vaikuan tawh kituak ngangtang ahih ciangin ah, lamdangsak tuak lua, kua tu kua ta hi peuhmah ding a ci-in ah, vaikuante bang hong en kei. Mawtaw sunga ten zong kei man masiah hong na ngak ngiungeu. Tua ciang ciahsuk in ah, Pasian in a mawtaw hong neisak. Den a teci kong pangna Hau Pau, U Hau Pau in teng 100 val tawh a kisam lai teng hong leisak ahi ve. Leilaka pang nai khat sung khawng ngak ziau in pen teng 100 val thalawh zo mawk ahi ve. Ngak tham veve ahi ve. Ken tuni dong pen nektaih khawng thuah ceca a, mawte, a note dan le a mangkangte dan mah in ah, ahi ceca khawng a zong a kul le om kai ve. Tua mah bangin a kul le zong leilak khawng a ka pangphah lel kai ve tuni dong mah in. Phamawh lopi. Halleluiah. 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 Tua ahih manin Kha Siangtho pen daipih ngam ding. Amah na daipih ngam zahzah man zong daipih ding le lai ve. Halleluiah. Ahi hangin Pasian kammal bulphuh na hih nak le paikhial ngei lo ding. Halleluiah. Halleluiah. Tua dingin Topa in thupha hong pia hen. I vekpi in Topa aw, na kha mei hong tawhkuang sem inla, itna tawh hong kuangsak in ci ding hi hang. Halleluiah. Itna a nei pawlpite i hih nading, no pawlpi zangin Pasian in na sem nuam hi lel ahi ve. Halleluiah. Pasian in na pawlpi uh thupha hong pia nuam, amah tangthu a kigelh toto ciat hi in ah, ko zong ka tangthu gelh toto ka hi ve uh a, a veka ka gelh ngam loh bek uh hi in ah, tuate in kha tai a ci-a gelh ding tampi om ahi ve. Ahi hang bang lamteng kigelh hiam cih leh, tuate in kha sang ahih manin tua bang, tua bang tun thupha sang hi cih pen tangthu pai toto ahi ve. Ni khat ni teitei teh kha na nak nial lua le kisik mawk ahi ve. Leilum ah 2011 in crusade hong sam uh, crusade va bawl ka hi ve. Sun khat vok hong kigo kei. Tua cianga upa teng Church Council kisam, biakinn sungah ko zong kisam. Tuni pen gospel sagawh hi lo hi ci mawk ahi ve. Zo ngeina, sangoi tahna, sasi takna tawh mawh hong sut hi ung ci. Bang hang hiam cih leh tua ma kum 20 Pasian nasem ka kipat cil lai-in, tua huna VC Mang bang a gawn giugeu lai-a, tua crusade ah la sa in tua ka kithuah uh, tu dong Pasian hong kithuahsak ahi ve. Hun zang ding hong sap uh hi napi in hawt lua cin hong khawlsak mawk uh ahi ve. Kei heh lo, nuak lo ka hi ve. Ahi hangin thugenna hong neite a siapa un ah Sia Khup Tawng in bang gen hiam cih leh, Sia aw, nong pai masak a thugen ding kim lai kong khawlsak mawk uh pen Pasian in ka pawlpi uh hong hamsiat lua ahih manin mi pawlpi khangkhang ta leh ko khang thei kei ung. Tua ciangin tua nong pai lai-a zangsak nawn lo ding ci-a meeting a kah upa ko amteng lak panin ah kei le upa khat bek dam lai mawk in ah ka khan uh zong tom lua ahih ciangin ah tua ding thu ngetsak in cin, leilum pawlpite thupha pian thu ngetsak ka hi ve. A hun lai khatin i phawk lo a kamvang ta cia i ut ut i pau hangin a nunggu am taktakte pen i kisungsiat veve i ve. Ka khua uh ciah mengmeng zo loin 2005 kuma ka khua uh Kansau khawng buppi crusade ka va neih leh phaisatte khatin vok hong go leuleu. Nupa khatin bang gen hiam cih leh ka thugen ah zang ei nu cin pite khatin hong sawnkhia ka cihte ve. Ka pi un ka inn sung uah nang thugen kim lai, thungen kim lai innka ah hong sawnkhiat manin ah tua thu na ngetsak ka nu la si in, ka pa zong si in ah, ka sanggamte zong sisi mawk in ah, inn gam sawm bei sawm mawk ka hih manun ko khua lah hong phapak zo nawn lo ding na hih teh ci-in ah ka vok uh hong pua in hih lai-ah sasitakna tawh mawh hong sut hi ung in, ka nupa un suan le khak tawi-a ka thupha ngah nang uh thu ngetsak un ci mawk ahi ve. Te naute, a hun lai khatin thupisak lo hang hun khatte sago liangin mawh i sut nop hun om thei mawk ahi ve. Tua ahih manin Kha Siangtho nasepna pen na tate tungah Topa nasepna telkhol lo na hih manin na tel kei leh om lel ding a, a gensia leh a vui phan leh dawh hi a ci lam khawnga pang lo lel ding. Halleluiah. Halleluiah. I lungdam hi. Tua ahih manin Topa aw, na kha maidal hong hisak kenla, na kha thupha sang hong hisak in, hih khanlawhna pen ka pawlpi mi bup un ah ka hamphat nang uh hong hisak in ci-in ah nang tate Pasian zat ahih nading thu ngen uh. Halleluiah. Halleluiah. Kha Siangtho a manin Sia Do Khup Pum in ah mi a dingin kihampha lo-in ei a dia kihampha hi. Pianthakna i cih pen ei innkuan a di zaw, a thugen siat a di lo. Kei ka pianthak manin ah hong piangthaksak dia crusade bawl a hong pai ka siapa Sia Khe Kung in ah khatvei hong pai in ah 20,000 pia, tuma kum 20 lai-in, nikum lam khatin khatvei hong hawh leuleu in teng khat pia. Ama tung pan kei ka pianthak manin, kei pianthakna hangin ka siapa in kum 25 a cinteh teng khat le 20,000 ngah pan. A beisa December kha sung bekbekin i Jubilee bawlna i mawtaw man sum hong tung bekbek pen teng 200 val kei a dingin kha khat sungin hong tung hi. Ka siapa sang kei met zaw ka hi ve. Ka pianthak sung tawntung gawm leng pen tam lo ding kigen zo lo mate. Ka siapa in kei pianthak manin teng khat le 20,000 a ngahteh kei a piangthak pan na dang a gen kei ni, sum le pai bekbek a zong pen a zah kiteh thei lo ngah ka hi ve. Na pianthakna pen na siate a ding hi lo, no innkuan hamphat nading hi. Halleluiah. Halleluiah. No pawlpi na hamphat nang uh hi. Halleluiah. Tua ahih manin Topa Pasian, ka paukhialh khak a om leh, na zakdam leh, na Kha Siangtho ka gensiat khakna om leh, na mizatte, na nasem na siampite ka gensiatna teng maisak inla, na min na gam a dingin hong zang in ci ding hi hang. Kamtuam a pau a khami zaw deuh leh kha sunga bual tate in zong khat veivei ei sangin mi khempeuh a khami lo zaw sa thei ahih manin ah i lungsim sungah naupang, kha naupang lai ci ni, kha sungah naupang lai ahih manin khasia baih hi hang. Khat veivei na nu ahi zong, na pa ahi zong, i pawlpi upate khawng ahi zong samsiat nopna le i lungsimah samsiatna le amau tungah hehna khasiatna om thei a, tuate in Pasian mizat i hih ding zong hong dal thei a, tua bek tham loin i khasiatnate tungah Topa na thuk thei mawk ahih manin ah supna tampi piang hi. Kei mi khempeuh tungah heh dih leng na pulpit uh hong tung zo lo ding hi. Ka pianthak tungin tuiphum sungah hong taih lo taktak kuamah a om lo phial hi. Ken tua khempeuh hong nawk to hi. Na khua tek uh kong nawk lai-a a baih loh lam zong thei ciat ding hi uh teh. Tua khempeuh pen itna bek khahkhia hi. Kuamah samsia lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuailai khangnote in zong kuamah samsia lo ding. Mi gensiatna na hun uh beisak lo ding. Khami mahmah napi in pawlkhat in mi gensiasia mawk ahi ve. I upapa bel tua ci, i siapa bel tua ci-in ah hong cihcih mawk ahi ve. Na siapa bang uh zong na hawmthawh kei uh. Tonzang ka crusade un ah a dangte hong it sang kei nong it zaw hiam ci-a Topa hopihna ngah, tukin kamtuam ngah, Pasian aw a za hi ve. Sia Kap Mang Tonzang crusade lai-in maw, tua mana tu dong ki-it mahmah ka hi ve uh. Na siapa uh zong Pasian hopihna a zapa hi. Mate, ei a thakte khawng in ah a bangmah nei kei lo ding khat a hawmpi banga na ngaihsut khak uh leh Pasian kha a ngah manin zong America gam dongah pastor lakah a tung masa pawl a na hihna pen Pasian kha na sang baih ahi ve man. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin i Topa tungah lungdam ko dih ni. Lawmte, na lunggulhnate Topa ko inla i vekpi in thu ngen khawm dih ni.